Msa lxir ɛlikum, ɛeslama-nwen. Donc, aql-aɣ dagi deg yiwen ukartyi, kartyi deg wagi llan waḥed kter n 25 imezdaɣ i izedɣen dagi deg ukartyi-akini. Donc, ad ssufrin di trisiti, ad ssufrin deg ubrid, abrid ulac, ad ssufrin. Donc, monsieur le président de l'APC de Larebɛa n At Yiraten, monsieur le chef daïra, monsieur le wali de Tizi Ouzou, donc ad tesmuqlem tiwaculin-agi amek la ttɛicint, amek la ttɛicint dakini. D'ailleurs, attan nufa-d kra n tlawin daki, ad tent-nesteqsi amek akka i tettɛicimt dakini, amek akka liḥala. Amek akka twalam liḥala-agi, abrid-agi-nwen, deg trisiti? Aha, twalaḍ amek iga ubrid-agi. Amura. Anɛam. Aql-aɣ newqeɛ, neḥṣel daki. Ur tesɛim ara abrid, amek tettaliḍ kemmini akka d timɣarin i tettalimt? Nekk ad ddiɣ s wadda-yakini, ad uɣaleɣ s ufella-inna. Ur zmireɣ ara ad d-aliɣ. Trisiti ur tesɛim ara? Ur nesɛi ara trisiti. Lgaz tesɛam? Lgaz nesɛa. Aman llan? Aman nesɛa. Acḥal ayagi deg wasmi ur tesɛim ara trisiti? Acḥal ayagi tura? Si 2010. Si 2010. Si 2010, voilà. Si 2010 ur sɛin ara daki trisiti. Donc, abrid ur sɛin ara. Ma acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ad tesweṣleḍ awal i lmir, akked chef daïra, akked lwali, acu tebɣam ad s-tinim? Ma yehda-ten Ṛebbi ad d-lhun yid-neɣ, axaṭer amɣar yerwa lḥif, axeddam yerwa lḥif, amuḍin yerwa lḥif, surtout amuḍin deg yiḍ, arrac n lakul msakit, ttalan di ccetwa ur zmiren, surtout ma bezgen ar lakul. Akken i ttɣimin bezgen, yettuɣal-asen akk lehlak. Voilà. Ṣṣbeḥ zik ad kkren bac ad leḥqen ar lakul. Ihi, tura ma yehda-ten Ṛebbi ad xedmen ciṭ n ubrid, bac arrac akka ad sen-nexdem ttawil, ad sɛun transport. Ixeddamen-nneɣ msakit ṣṣbeḥ zik, ilaq-asen rrekba. Nekkenti d timɣarin daɣen tlaq-aɣ ciṭ n rrekba. Tabagat ma newwi-tt-id alamma nessufri. Ihi, ncallah ad taweḍ tiɣri-nwen. Tura nwala yiwen umuḍin meskin. D ṣṣeḥ, nwala yiwen umuḍin dagi. Yerbeḥ, atan daɣen. Ad weṣleɣ awal-iw ɣer les responsables. Nekkini xeddmeɣ di l'hôpital, leḥḥuɣ ṣṣbeḥ zik ɣef 6 n ṣṣbeḥ, ttmagareɣ-d uccanen, ttmagareɣ-d ilfan. Daɣen deg yiḍ ad fkeɣ imensi i imuḍan, ad d-ruḥeɣ akkenni deg yiḍ. Iba tura ilaq ad ɣ-d-walin ciṭuḥ. Turew-d teslit-iw deg ubrid, ruḥen-d les pompiers, nnan-as leɛmer nexdim ccɣel am waki. Amek tellam di liḥala am taki? Lukan ad ɣ-tekker tmes, neɣ lukan ad ɣ-d-ikker umuḍin, ad nemmet deg ubrid neɣ ad nemmet deg uxxam. Ilaq ad ɣ-d-walin cwiṭ, xerṣum abrid-agi ad ɣ-t-id-xedmen. Trisiti kan newwi-d akk ar lǧiran, ad ɣ-t-id-kemmlen. Obligé ad ɣ-t-id-kemmlen. Muqlet swa tewrirt-nneɣ, nekkni ḥerz Ṛebbi, tḥumam-aɣ, tettazzalem fell-aneɣ, daɣen ddewla ad ɣ-d-wali. Ha-t-an. Ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nniɣ-awen-d aql-aɣ daki di Larebɛa n At Yiraten, entre abrid Micli et Tawrirt Meqqren. Donc, nesɛa yiwen umuḍin daki, ad nẓer amek ileḥḥu, ad teẓrem amek yesdiplasi. Atan meskin waki d amuḍin ccaryut, amek ara yali meskin ad iruḥ ɣer ṭṭbib, il n'a pas même pas les moyens, ilaq ad d-awin ḥaca zzayla, s wis ara t-awin ar ṭṭbib. Donc, aql-aɣ en 2026, mada bikum ad d-twalim liḥala-yakini. Monsieur le wali, chef daïra, monsieur le chef daïra, lmir. Ihi, mada bikum ad d-twalim tiwaculin-agi, illan akka, nṭerret dagi. U bqa ɛla xir, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt-nwen.